Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ peuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'aw, June ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 21 leh 28 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ oˇ kaꞈ tawˆ k'ai leh, Tuˇruꞈ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo k'ai ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh leh g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ tawˇ teˇ peuˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ chi ngaˬ hui awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh kuˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ k'oꞈ-e tcuh tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai peuˬ ve chaw teˇ yehˬ teˇ hpaˍ, mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hpaˍ geh ngaˬ laˬ tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yuˬ leh hpuiˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ maˇ cawˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ k'oˆ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hpuiˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ ve hpui lawˇ hawˉ lo sheˆ taˍ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˆ caˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e nawˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui yawˇ ve yaˇ miˇ na-e la ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve, maˇ heˆ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve yonˍ ve awˬ lawn. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo yawˇ bon kanˉ te taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Siˉdonˍ leh Tuˇruꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo laꞈ haˉ k'awꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ maw maw k'o, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ hpawˇ lo k'ai leh g'a suh tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha geh awˬ yanˇ yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ k'awꞈ pa jiˇ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ lawn yuˬ law k'o, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh, venˇbaˆ tiˉ g'aꞈ ca chehˇ ve chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'aˇ suh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ a ve pa taw, yawˇ gawˬ lehˬ g'aˇ jehˇ g'a tuˬ awˬ pon, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo teh taˉ leh, Tuˇruꞈ Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw yawˇ geh lo laˬ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ ve yaˇ miˇ neˇ geh leh g'a tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na piˇ, a yiˇ kaꞈ maˇ taˍ piˇ. G'aꞈ kuˬ tcuhˉ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ bawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍ laꞈ-oˬ, yawˇ htaꞈ k'oꞈ-e tcuh a loˬ k'oˆ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ gu na-e piˇ a leh k'oꞈ-e tcuh a loˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai ve yawˬ teˇ hpaˍ geh ceh ngaˬ laˬ ve, yaˇ ehˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ hpuiˇ aꞈ caˍ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chi htoꞈ ma k'oˆ le, Eˬ yoˬ, nawˬ k'oˆ ve cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ chaw hpuiˇ caˇ shehˆ ve k'o caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˬ, nawˬ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ law. Nawˬ k'oꞈ-e loˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le k'o, ngaˬ ve yaˇ miˇ na-e la ve, neˇ geh ve yawˇ ve yaˇ miˇ na-e la ve heuˆ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve hk'e g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, oˇ teˇ hkui awˬ tehˬ awˬ na na-e la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaˇ miˇ ma chi lehˬ a shu yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ lawn teˇ dawˇ nyi chehˇ ve, yawˇ yaˇ miˇ neˇ geh ve pa taw, neˇ g'aꞈ paˍ geh kaꞈ yawˇ k'ai taˉ-oˬ, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ geh kaꞈ yawˇ k'ai taˉ, a shu geh kaꞈ k'ai taˉ, a shu geh ca g'aˇ va kaꞈ maˇ hpehꞈ. K'o yawˇ yaˇ hpehꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpehꞈ pa taw yawˇ haꞈ jaˇ ve, chi pa taw yaˇ miˇ awˬ pon yawˇ hk'aˬ hk'e g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ awˬ pon awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ le. Yawˇ ve yaˇ miˇ awˬ pon na-e la tuˬ g'a te piˇ tuˬ k'o, awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh yawˇ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ jaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, haꞈ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha paˇ awˬ leuˉ leh neˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ luˬ ve maˇ heˆ awˬ, daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, yaˇ miˇ chi lehˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yawˇ tiˉ k'o yonˍ ve maˇ biˇ le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ yehˇ a laˇ k'o, chi ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mvuhˇmiˬ hpawˇ uˉ peunˍ tuˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ ve, chaw yaˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi yonˍ ve maˇ bvuhˆ maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ yonˍ maˇ biˇ kaꞈ, yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve G'uiˬsha hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o hkui tcuhˉ teh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw tiˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ k'o, yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon caˇ lawˬ ve hteˇ kaꞈ taˍ uiˍ ve yawˆ yan ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ ma yuˬ law k'o, nyi ma maˇ luˬ puiˉ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma yeˬ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ Yeˍsuˆ a yeˇ maˇ taˍ piˇ le. A yeˇ ceˉ kaꞈ maˇ teh piˇ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, yaˇ miˇ chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ caˇ k'awꞈ shoꞈ shaꞈ la ve shoꞈ shaꞈ jaˇ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve haˉ piˇ leh k'oꞈ e tcuh loˬ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw mehˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ geh ceh, mehˉ k'ai ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ceh ca tuˬ ngaˬ laˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ chi nyi ma maˇ luˬ. Yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ htaˇ, Oˬ, nawˬ yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ law, nawˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ ve yaˇ miˇ chi na la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'ai ve teˇ yanˇ ngaˬ hui yonˍ ve chi yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. A ciˉ haˍ kuiˬ cawˬ laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ hpfuhˇ k'oꞈ e ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Shi tehˬ shi na ve yoˬ law k'o, aˬ miˍ hk'aw lawˬ nyi-a k'o, shi tehˬ shi na ve htaꞈ tawˆ la ve yoˬ ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pon a shaꞈ tanˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ g'awˇ k'o, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw ca nyi tehꞈ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo bon yaˇ taˍ hpehꞈ la htaˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o shu g'aˇ hteꞈ ciˍ yanˍ ve g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve tiˇ pehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ-o law le. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ i jaˇ la-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpu shi hk'aˇ suh tiˉ k'ai ve, hehˉ paˍ kuˉ chaˇ ve awˬ liˇ awˬ tehꞈ tiˉ awˬ hawˉ tiˉ g'a chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ i la chehˇ-oˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma haˍ kaꞈ, hk'aˬ ma hkeuꞈ kaꞈ, hk'aˬ ma tawˍ ve tcuhˉ ve g'a hpuˇ kaꞈ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. Awˬ e chi teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma maˇ luˬ ve hk'aw nyi ma yeˬ ve pa taw, awˬ bon g'a ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ kaꞈ nyi ma yeˬ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, chehˇ kuiˬ maˇ fuiˍ, chehˇ kuiˬ maˇ leuˆ, chaw ceuˬ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ ve awˬ hk'aw lo yonˍ ve chaw awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˇ paˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ceh maˇ heˆ teˇ hkui, Tuˇruˆ leh Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chehˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ gaˬ la kaꞈ, Yuˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ heˆ heˆ ve Hkaˍnanˍ chaw yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh lo ca k'awꞈ lawˬ la kaꞈ, yawˇ awˬ bon te piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkaˍnanˍ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo la htaˇ kaꞈ, Hkaˍnanˍ chaw htaꞈ taˇ heuˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ Aˍbraˍhanˍ awˬ co-e kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ awˬ miˇ ma ca piˇ htaˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw taˇ heuˆ, chaw kaˬ lo awˬ kaˍ awˬ nu shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ pa taw, chaw kaˬ lo taˇ heuˆ. Meˍsoˉpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ htaꞈ ca tcuh taˍ ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hteˇ k'oˆ k'o, Hkaˍnanˍ chaw k'oˆ ve chaw G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ heˆ. Shaˉ hoꞈ shaˉ naˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi maˇ ga piˇ ve te-a kaꞈ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, k'awꞈ ga piˇ leh gu a naˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, miˬ tcuhˉ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ ti kaꞈ maˇ leuˆ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve kanˇ paˆ chi ve htaꞈ yonˍ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ baˬ. Hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ga piˇ leh gu na-e piˇ taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve, ngaˬ chaw uiˍ hpehꞈ ve, ngaˬ hk'a sheh hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, ngaˬ shiˍ ve shaˍ laꞈ hpehꞈ ve, a yeˇ maˇ uiˍ. A shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai tuˬ maˇ loˍ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui co ha hpawˇ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a shiˍ g'a kaˇ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ nuˇ leh yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ga laˇ chehˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ i ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ chawˇ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo beh taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ leh dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui paiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ g'awˬ tuˬ chiˇ tuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui jawˇ meuˇ a ve awˬ yanˇ k'o, g'uˇ suhˍ k'ai tuˬ ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo chehˇ leh caꞈ peu laˇ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Ha pa hpfuhˇ caˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Awˬ peuˇ yuˬ tawˆ taˍ leh awˬ yawˬ awˬ mehˍ g'a tuˬ taˇ kanˍ te ve chaw cawˬ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, kawˇ shaˉ te caˇ ve, kanˉ te kuiˬ g'a maˇ shuˍ daꞈ. G'uiˬsha-oˬ, caꞈ yehˬ lonˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, puiˉ hk'e tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, aˉ paw miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, sha ma miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aw caˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a muiˬ g'a vaˇ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve k'o, awˬ bon g'a tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aw teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha geh jiˇ k'awꞈ la chehˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'ai meh chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˍ piˇ tawˇ piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ po htawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon leh, miˬguiˬ chi teˇ maˬ hk'oˆ hk'a zuhˇ chehˇ taˍ leh bon hkawˇ htaꞈ na leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha chehˇ leh dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve laꞈ sheh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve g'awˇ daꞈ tuˬ htaꞈ ngaˬ mawˬ daꞈ peuˬ. Tuꞈ hkaˇ ha lawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ taˇ g'a peuˬ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ g'a peuˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ga laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ geh te toꞈ chehˇ. Nyi ma luˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hpu taˍ peuˬ. Luˬ ve sho ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˍ peuˬ. Ngaˬ hpu shi uˉ tcuhˉ yawˇ gu taˍ leh lawˬ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpawˇ daꞈ jaˇ ve shehˍ k'ai paˍ, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ga laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ peuˬ, nuˇ ve sho ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aˬ g'a peuˬ. Haꞈ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ ngaˬ taˇ g'a taˇ peuˬ. Ngaˬ hpo shiˍ uˉ tcuhˉ yawˇ gu taˍ leh lawˬ chehˇ.